On the eve of the announcement of election dates, politicking has picked pace in Assam, with Chief Minister Himanta Biswa Sarma predicting that the BJP will register its biggest win in Jorhat, from where Congress MP Gaurav Gogoi is contesting. Jorhat to sabse beshi bhutot jikim. Jorhatot ahomor bhitorte ataitkoi beshi bhutot ami Jorhatot jikim. Ji byaktie ajiloike Narendra Modi khomalochona korile সংসদৰ ভিতৰে বাহিৰে যি ব্যক্তিয়ে নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ প্ৰত্যেকটো নীতিৰ বিৰোধিতা কৰিলে তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে এবাৰ মানুহে ভোট দিব আপ CPIML CPM এওঁলোকে নিজৰ ভিতৰত কাজিয়া কৰি থাকিব আৰু বিজেপিয়ে 13খন আসনত জিকি লোকসভালৈকে যাব